Mereka ingin mencuri jasad Nabi. Allah melindungi jasad Nabi. Ada rumah yang sudah berlubang. Lubang itu menuju makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang masih melakukan perbuatan maksiat, yang masih melakukan perbuatan dosa, mula malam ini dia bertaubat nasuha insyaallah. Amin. Mata kita penuh dosa, telinga kita mendengar yang tak diridhai Allah, pikiran kita memikirkan yang haram. Andai kita mati malam ini, kematian itu membuat kita berhenti dari segala perbuatan dosa. Jangan katakan takut mati, sebab yang berani mati dengan yang takut mati sama-sama mati. Betul? Diungkapkan dengan 3 rasa syukur. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan badan, melaksanakan perintah Allah, menjauhi semua yang dilarang Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur dengan harta, menggunakan harta yang diberikan Allah untuk menolong agama Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini salah satu bentuk, ini salah satu wujud, ini salah satu rupa bagaimana orang Sandakan mensyukuri nikmat kemerdekaan selepas 66 tahun. Apa yang kita lakukan malam ini ditengok oleh orang tua kita, ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, termasuklah para syuhada yang memperjuangkan negeri ini. Mereka menengok kita malam ini, mereka menyaksikan kita malam ini dari alam barzakh. Begitu kata ulama dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang melihat. Malam ini Allah melihat, memandang amal kita. Wa rasuluhu, Rasulullah menengok amal kita. Dari Madinah Al-Munawwarah ke Sandakan nampaknya jauh, tapi bagi Allah, bagi Rasulullah tak ada yang jauh. Apa yang kita lakukan malam ini, walaupun hujan lebat, walaupun basah, sampai kepada Rasulullah. Semoga kita semua diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah melihat orang yang ada di Sandakan malam ini. Inna salatakum ma'rudatun alayya, salawat kamu dari Sandakan dibawa kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat bertanya, kaifa salatuna ma'rudatun alaika, bagaimana mungkin salawat kami, salam kami dibawa kepada engkau? Engkau sudah mati, engkau sudah hancur, engkau sudah dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya, Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tidak dimakan cacing tanah. Apakah orang Sandakan percaya? Orang Sandakan beriman, pernah menengok jasad Nabi. Orang Yahudi menyewa tanah di Madinah. Dia masuk ke dalam tanah, dia buat lubang, dia ingin mencuri jasad Nabi. Orang Yahudi percaya
bahwa jasad Nabi tidak dimakan tanah. Itulah sebabnya mereka buat lubang. Mereka ingin mencuri jasad Nabi. Allah melindungi jasad Nabi. Salah seorang raja bernama, seorang raja itu bermimpi di tengah malam. Dia melihat ada lubang tanah, maka dia perintahkan kepada polis dan tentera, pergilah kamu mencari. Ada rumah yang sudah berlubang. Lubang itu menuju makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka periksa, mereka dapati lubang itu ada. Itulah sejarah mengapa makam Nabi di sekelilingnya dipagar dengan besi. Sebab apa? Sebab ada Yahudi yang akan mencuri jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang hari ini tidak percaya jasad Nabi tidak dimakan cacing tanah, dia lebih parah daripada Yahudi. Betul? Maka apa yang kita lakukan malam ini, kita sedang menunjukkan kepada Allah, inilah kesyukuran kami kepada Engkau ya Allah. Dulu mereka bukan dihujani air, mereka dihujani peluru, mereka dihujani besi. Tapi malam ini semuanya menunjukkan ternyata perjuangan 66 tahun yang lalu diteruskan oleh orang-orang zaman ini. Para syuhada kita bangga menengok kita malam ini. Sebab apa? Anak cucu kami, orang yang sudah hidup 66 tahun selepas kami, tetap bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan yang masih melakukan perbuatan maksiat, yang masih melakukan perbuatan dosa, mula malam ini selepas 31 Ogos 2023 dia bertaubat nasuha insyaallah. Amin. Selama ini dia bingung, bila saya nak bertaubat, bila saya nak kembali ke jalan Allah. Inilah masanya mandi taubat. Bila nak mandi taubat, inilah mandi taubat semuanya insyaallah. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Bila ada orang yang berbuat dosa, bila ada orang yang berbuat maksiat, summa yatatahhar, mandi seelok-eloknya mandi. Bila mandi tak boleh, maka dia berwudu. Bila dia tak mampu berwudu, dia bertayamum. Bila bertayamum dia tak mampu, mati sajalah. Tak ada cara lain daripada tayamum. Setelah itu dia bersolat 2 rakaat. Usolli sunnata taubat. Aku solat taubat, meminta ampun kepada Allah. Selepas itu dia beristighfar. Summa yastaghfirullah. Sependek-pendek istighfar, astaghfirullah. Lebih panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang daripada itu, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang daripada itu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mata kita penuh dosa, telinga kita mendengar yang tak diridhai Allah, pikiran kita memikirkan yang haram, lidah kita mengatakan ghibah, namimah, membicarakan aib orang lain, kaki kita langkah kepada perbuatan yang salah, tangan kita memegang
yang tidak selayaknya. Mudah-mudahan semua dosa kita diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Andai kita hidup esok hari, maka insya Allah hidup esok hari menambah amal soleh. Andai kita mati malam ini, kematian itu membuat kita berhenti dari segala perbuatan dosa. Jangan sebut amin kalau kita mati malam ini. Orang sandakan tak takut mati, betul? Jangan katakan takut mati, sebab yang berani mati dengan yang takut mati sama-sama mati, betul? Orang kaya mati, orang miskin mati, orang jahat mati, orang baik. Kita ingin mati dalam keadaan husnul khatimah. Mereka yang berjuang untuk negeri ini, mereka mati syahid, betul? Percaya mereka mati syahid? Mati syahid, sakratul mautnya macam cubitan lembut di atas kulit. Mati syahid tidak terkena azab kubur. Mati syahid tidak terkena hisab, terus masuk ke dalam surga. Mereka sekarang sedang berada di dalam surga. Mereka tersenyum menengok perbuatan kita malam ini, insya Allah. Amin. Bagaimana dengan kita? Kita belum tahu entah macam mana mati kita. Nabi manakala Isra Mi'raj berjumpa dengan orang yang sudah mati ribuan tahun. Nabi tanya, macam mana engkau mati? Mereka menjawab, macam mata kail pancing dari kulit yang basah, macam kambing dikuliti hidup-hidup, macam tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami manakala sakaratul maut, ya Allah. Kita ingin mati kita, kalimah yang keluar dari mulut kita adalah kalimah la ilaha illallah. Subuh la ilaha illallah, zuhur la ilaha illallah, asar la ilaha illallah, maghrib la ilaha illallah, isya la ilaha illallah, tahajud asyhadu an la ilaha illallah, du'a asyhadu an la ilaha illallah. Esok subuh bila ada suami istri sebab malam ini kena hujan, esok subuh dia tidak terjaga, maka bisikkanlah ke telinganya la ilaha illallah. Bila dia marah, apa awak ni bisikkan la ilaha illallah? Itu pesan dari Ustaz Abdul Somad. Istri-istri berani, suami berani, cubalah esok pagi. InsyaAllah semua kita kalau esok subuh masih terjaga terbuka mata, pegang kain, masih ada jahitan, katakanlah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila buka mata masih ada handphone, bila buka mata masih ada TV, bila buka mata masih ada bini, bersyukurlah, alhamdulillah.